Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Tini yo Smai TV ni kautma thumnai rao ni deing yo keha kautma kasa ye phaiphi ha, abo khe Bonopha Para, Kathalia, Santir Bazar, South Tripura wo. Uchih ha phihnaima manoi chichi yeihmo ni, yeihmo no mai yagmo ni kautma uchih ha kasa ye phaiphi ha. Aro wo chrai gbangma no tong ou, himba are pho khrouhha no mai yag ha, akhe para ni brouh joto abo no rom ye Santir Bazar police station no khupori khe police rao phai ye abo no rom ye tuinangmo ni kautma. Are mi bodei kaham bai hamya bai nrao ni panda wo kautma tuibi nai chung saothai tong ou, are mi choi ye nai tong di chini Smai TV channel no. Suman Das ni abo kama khe sung khe, details kama khe sung khe. Suman Das khe Dotto Para ni phi ya? KC Para. Suman Das KC Para, bo khe drugs phanaima. Sisa kau sung mo jana bang. To je, bo khe metnaima. Bini para Kathalia. Abo phone di paisa ni. Suman Das de. Bini nouh te khe. Suman Das ni abo kama khe sung khe, details kama khe sung khe. Suman Das khe Dotto Para ni phi ya? KC Para. Suman Das KC Para, bo khe drugs phanaima. Sisa kau sung mo jana bang.